e Marie o kuloto o kufi e Marie ma ube Hatu e ku whakatapu ki he tuiotonga tupo wono. Pepehe ki he tau kuini o whanga kona nas pau. Atu mo e ku whakatapu ki he hau eiki. Pepehe ki he tau kautaula eiki o kulotu maha tau whonua i tonga. Hatu ki whakatapu ki sea whalearea, pepehe ki he tau sea. Se misika mo i tau koa timi, pea mo i kau patoa kotokotoa pe. Ki pola kalama koe ni tua pōie Amerikani, kana toki hao mehmea nai whai, pea ko lawat ki he laivi ali hai, nei toki tuku hake, ke e fiafi whoke a New Zealand mo Australia he taimini, pea ko ia ko pehe ke u laivi henghenga toi a mautolu, ko ose ne hafi e mau, hafi ne mautolu henghengi. Ko ate ko e fia i he ahoni, ko ahana fia lahi he ahoni, ka ko fia whai whakamalo heni, o kai ngā whawhine ua, ko whakamalo ka te knaua, ko e taha me New Zealand, ko tionili a whatukala. I he ene tau i mai e whai hala, i he ngahi polo kalama scam koni mei New Zealand, aia nai ka wai e tongi tupe. Pe wat me whakamalo heni ki a Kelela, Taxworth, mei Meripoane, nai ka wai whiwhine koe ni, i he teke o e ai demokalati i he kalaupolo, pena i kau hi he langa koe koe tongi tupe, koe amanaki, e iai ha whainga maari e ai o si kakai, na mui mui i he patoa, panau lawa ke nga tokon ki tonga. Ka i he ahoni, pia moe aneafi moe ahoni, ai te tawa haka pongpongi, ko mea lahe ni kuhoko koe koe Amerikani, ko kamatalewa ke ala, ai pule anga Amerika ki he tongi tupe. Pea kuia e whakamalo ki ngā whawhine koe ni, me ngā whanua ko e ni, nana loto lahi, ke na tuu, o na tau i mai, ai whai e ngahi skema koe ni o ku hoko koe i New Zealand, pa mo Australia, ko na uhinga koe na ofa i he kakai tonga, kai ke nau maa usia, ai tāna ki paanga koe ni mo i whenga ke whakatupu paanga ta e laiseni, ka na nau amanaki koe tokoni pe ko nau ngai whamili, ka na kai ke nau maa usia, koe tāna ke silini koe ni, kai ke aha mea e mau me iai mole ai paanga lahi ai si kakai ko kakai ni mui mui ke patoa pa ko ke patoa ko ni koe ke tau pāti te mokalati. Pe i he mole na ngahi paanga ko ni o ku hoko ia ko whakamasiva ko na whanki loto whale pe a whakamamahi pe a lahi lewa e ue si ai e ngahi whamili na nau si to e nau ngahi lawafe e nau mano ko nau whakakaukau e tāpolo e nau silini i a mahina pe tolu pe koe mahina e ono. Pe a nau whakaukau e lawa kumha nau ngahi api he tu waki ate ngahi api e ai api Australia e api Amerikani kai ke au e ngahi tau mua ko ia. Ko ki mau tōna kai ke mau kau koe me ai na mau i loi whakapapau he i kai ke aha mea ia ko i tau teke whakatemokalati pia alu ua pia moe tokoni masiva pia moe whakatupu paanga ke tokoni e kakai. Ko i mea lewa nai hoko na mau mawahe mau tō me ngahi kulupu ko ia tau whito ke kulupu Amerikani na ui koe kolopolo pia moe kulupu e taha na mawahe pia me kolopolo koe kolope na nau tokoni masiva ka nai alu pia ngahi tokoni masiva i tonga o au ki he ne mate kotoa mai ko ofi ko nke tau fili. Pe ko taha na fu palo pale malahi ko no uhinga, ko taim kotoa pe na e ke fat halea ia
ki he kolopolo, ko whiwhine koe na take ai ti lila si o la ana e upe ko piket. Koe whiwhine ngutu mālohi, whine motua koe ni koe ngutu mālohi whakaulia, poto I kape o I kakai, whao inga hei tala noa, kehe peke nau ilo ke ilo e mātua, mo ilo e anga ene ki inofo, mo ilo halanga kakai, tene hanga lewa o hake o whao e ngahi mea koto pe, ki he ngahi loto whale, ki he tamai mo whae, ki he kui, mo e kakai kua nau si mate nau tonu. Na e whae tō tāko ni no tā palasia, pana e ai kakai ni ina nau kamata ke nau whakailo, pai kakai ni ina nau pehe, mole nau taimi, pe mole me nau paanga ka nau pehe, ke nau hau pe nau tolu, o whae mea koe na nau maa kau ke patoa koe teke whae mo kalati. Kana e whae pe ngahi mea koe ni, mo e whae halo pe ai ngahi mea o tau osi ilo I pe, I longa mea ku hala tau whito ke tānak paanga ta e laiseni e whanua, he kai ke lava ai mea koe ni ke tō longa, he kona ohinga o whatu pe mea koe kākā. Pea whamea pango ia na si kakai ako lelei, mo si kakai na nau lima mālohi pe, na iai e nau extra paanga, na e nau ki paanga na e ope atu, na nau pehe, ke nau to'o mai, ke lava, ke nau whakatupu, kai lava ke to'a paanga, o ofa ke tokoni ki tonga, kana I kai. Ne lahi ngahi wuki wha whamili. Ngai whamili ni I pena e kawe ngai whamili lahi pena nau toto ke tilila, tata auto fito ki Salt Lake City. Koe kai nga pēni, kai tō lahi ai, koe kai nga pē me whakakai, lahi ai koe haa whokana nau si kau ki ai, haa whoka koe ni, koe kai ngau e mālohi, unau nofi Amerikani Stockton, koe kai nga lelei en, e ku mali na mali whae tangata ki haa koe ia, pea ko uhinga I loa ina ki ai taimi na mau alwai ki ai, pana e lawai ke ilo ai whamiri koe ni, pea ku tuu ai ai fu ofisi o na reni me fu building lahi I ai, pe e nau whakalele koe ni ai tongi tupe, na nau whakalele ngai mea kehe. Nea ka mata ake whakalele ai uta mai container, o whakatau atu ai mea kai, o whakafoke silini ki tonga. Ka nei lahi ngai container, nei tau mai koe ki he ni, na whakatau tuki, pe a lahi mole ai ngai container, ai kau kantiteiti tonga, mole mai ngai container, ai si kakai na nau amanaki mai, e oangi e nau paanga, na I kai ke a, o e ngahi paanga ni, na e tau ko o sia, na e mole ai ngahi paanga lahi whakauria ia, me ngahi container, na e tau pe ia I Stocktoni, maka ngahi container wha, pe nima, o tok whakatau e kakai me ai, pa na I iku lewa lulu ai ngahi mea kai ko ia. Ko hi ka lava mau e paanga. Peo tau ilo pe tau tole ngahi mea pehe na I kai ke mau, ai ngahi paanga koe kakai, o nofai pe kakai tonga ta iaha nau paanga ia nau tue te whafoki aki. Na iele mo whahinga me aseleria na nau ngahi si container, na nau pehe ko uhi ko tunga whapaanga I Amerikani me tō lahi ngai kakai, e lahi ai paanga I mau meheni he kutapol ai tole taha Amerika. Na e hangeka te au na nau pehe ko nau container wha, nau wakai pehe nau whetā aki I ope, na e whakatawe ngai container ko ni o puketu o ai pehe heni e tilila. Pea e ne puketu o koe a ngai container koe na e whai ake lulu, pea kou ilo pana kai peke mau e ngai mea lama peke tau sio ke ngai mea pehe, hei kai ke mau ha ngai mea pehe he kohona uhinga o kai ke lesi sita whaka business, ka lesi sita whaka non-profit organization. Pea koe tuonia ki he laisen ko ia, hei kai ke relate ma mea whakatupa anga iai. Tuku ke hawhanki fundraising I iki pe, ke tokoni pe ki he operation o e mea ko ia, o e non-profit. Kana I kaifo ke ilo ia e he office e secretary koe I Sacramento, whaika e lesita business me lesita e non-profit organization. Na kake nau ile nau toko fo ilea patoa koe Democratic Movement. Na nau pepe nau toko mahaka hingoa pea na e whao pea PTOA, o lava lewa ki whakalere e nau non-profit Kone o hake pe ko lahe mea kai koe na whakatau, pa nau puke nau tō silini heni, pe hanga lewa e nau tō luia o tō ai lewa fo I tongi tupe, koe fo I business ia, koe investment company ia, a te lila mhono mali, mo whahinga na nau kau ki ai. Ka koe matelenga tā maki o fo I ngā au e koe ni, he na whakasepta e ngahi whonua au ki Hawaii, au ki Australia, au ki Texas, ngahi kolo mama o wāhenga I Amerikani, o whai ki Soleiki, alu ki Texas, ko whonua lahi au pita a Texas State ko ia,
pea ko Australia na aluia na e headquarter ia I sene pea ai leva pea moe kakai koe ni melipoane na ia e shepta ia pea he lele mai koe ai umea o a uma kamata pe hange na fe ke tau whanongo aluhake alo au ke lulu kai ke ai ha ka ia moa mea kai lulu pe o pe he koe ke lulu ke mau e taki mano moe fiha koe ia pea na kia au he ngahi mea pehe te sio te ita ke ne tae mau. Pena nau hau pe ofi mai ngahi mahina in koe ni, mahina koe ne tolu ko osi, na kamata lewa ke mo vete. Pea hopo mai lewa se ke itali, ai utau ilo I pea fe ao tala wakaola, o ne hanga lewa whakamafola mai I he vitio e nima kakato. O ne hanga lewa whakamafola mai mea koe pena mamahi kakai, mole na ngahi paanga anau tolu. Ka koe mea na whakamalo iai, na kamata e hopo mai, ai fefine koe ni ko tionli me nusila o ne tau I e fo ngai ngā ue ko ia ai ngā ue ko ina tongi tupe mo ngahi tāna ki paanga ta e whakalao o mole lau mano lau wafe asi kakai masiva o I whonua kakai tonga pea a o mai ke tongi tupe. Kai lere whakalongolongo mai pe a tongi tupe o si ko mea na sa ia I hena I loi pe he taki sheptaia me melipoane e ne hanga koe ki he tāna ke lau wafe lau mana e kakai whatuatua ke whatau api pa nau te whatuatua ea e nau te paanga te nau wahe mea I he mahina pe mahalo e tolu pe koe mahina e ono mole ko toe paanga ia ko ia pa I whatoka ngai pe he taki me melipoane na ne mawahe lewa pa ne whai lewa ene ngā au e ki ai o ne kamata lewa ke ne hanga lipoti kono uhinga ke whakawhie maari ka ki nau tolu mo tu usi ke taimi ke ua toe mole e nau paanga. Pea I hene tokoni ko ia, kamata ke mafola o kukai ke manonga a Sydney, a Seneia. Nau ke lele pe nau tolo a mai ke ahoni, ke I kaila tu pe fupusi me Amerikani I ka I koe ne haa pe a ana. Ka moila mea kuhoke ahoni ko talanoa mai e tokotaha ke te au he ahoni, pea me San Francisco koe ka inga pe oku na e kawai mole ene lau mano tupu iai, mole ene fitu mano. Pea I he kutala no koe kei koe ki tu iau ia koe mole ne fitu mano he leanga ni tala mai ka koe mahalo koe ne shepta ia koe fitu mano. Pe mai koe mole ne fitu mano o ku kai ke uhanga ilo pe na ma me fe ne fitu mano ka koe ki te whakalolo hano eke ka whakakau pe pau pe ko ene kulu pu ia na ia o fitu mano ko o mole koe ene ai paanga koe ai. Pe aku mamahe loto ka kai e ni ihi ka koe ki nau lava ilo pu ai ke nau o ki fe ia pai ke lava fina motu ai a koe ni o toko ni ka nau tolu o hange koe toko taha koe me melipoane moi toko taha koe pea me Auckland, New Zealand. Ai lipu ko anga koe kusio koe ki ai koe vaveange ai tu mai koe pulang Amerika koe ngahi lipoti whakalao pea me melipoane. Ko hihana e mau au pito nau tolu ia koe mea koe ko o kota anō ki ai hena e hoko pe whatoka ngai he whiwhine koe ni me melipoane ai awe koe nau ngai pa anga papalo mesko te nau wahe pe nau alu koe ki sene ke mao e koe uwahe kai ke hapa anga ia e mao mata mamahe si kakai pa nau mātuku na whai wawe lewa toko taha koe ni ke whakamau po opo e ne septa pe ne hanga whakamau wharelei pe a kamata lewa ne hanga lipoti koe ki he law enforcement koe a Australia ke nau ngā ue ki ai ke ta ofi ai kau tānaki tongi tupe ke taimi. Pe i he ne whai koe ne ngā ue koe ki ai na ku ilo pe me kamata anga ai kamata koe ngā ue ka na ku ilo koe ne e waweange hono teke mai koe me ngai whanua muri tu ke me Australia. Manatu whako Amerikani ko neon koe whanua lahe Amerikani ka koe kontineni tia Australia mo nau pule anga o nau toluia o mau e nau whakalele koe koe neon koe whanua lahe ka kai ke fu toko lahe fe population o hange ko ki tau tolu koe ni Amerikani. Pea I he ku ilo koe e kamata mai ko hono lipoti mai ka te piki umau haongo ko te whafoki whape ane afi mo aho atu ku kamata lewa koe tala mai ko hofi koe o tā naki a ngahi ai
ai computer, ai laptop, ai telefoni, mo mea kotokotoa ko ia, pe kamata lewa ke nau hua i ai api koni, ai whale koni na e, na tau sio pena ni whakari ali, ko ngahi seifi, na tau hiai pe ngahi paanga cashier koe ai. Koe whai mea whakaali ne tala mahe tō taha koe ni, na kau moi he alo koe ki he casino. Mo manatu foki nai tala e tilila pe he kanga ia tala ke kakai ko na paanga ko oange o ave ia e hono mali he ko India Red Indian ko kakai ko kakai ia nofo ko waki nofo Amerikani pe ko o kuina to ko kau India pa na Red Indian o na nofo na tol he ngahi reservation o ku e ngahi state pe o na nofo ai me na nofo ke toafa. Pako ki nau tolu ia, o nau ouna koe ai ngahi kasino, koe ngahi pinko ko lau afe lau mano, ngahi lulo ngahi ka ihe kasino. Ko nau tolu ia, o nau whai ngahi mea koe Amerikani, he koe ke nau totong tax. Ka i ka unau la pena to ngai whapure anga kuna o si koe ki na hangena to koe apa koe ka he i mea i Australia kuna ka kai ko niu na civilize pe na tol pe kuna ngai whapure anga pe kuna ka unau lahi pe na whakalere na ngai community aki ai casino. Kana pe he fo ke tilila koe casino koe ave na pa anga investe casino he ku kau hono mali i he kau kau hono mali o na ia he kau ona koe o casino mo ngahi komiti mo ngahi poate mo ngahi mea pehe mahalo si toa e kakai toko lahi koe nau pehe e maua nau whainga maalie e maua kum nau api o tan payment ho nau api. Kak mo ilan ko tala main he toko taha koe ni ka te aho ku cousin koe ni na si kau koe mole koe fitu mano o ne pehe mai e ia na e whakatotolo koe ai o mea koe ni o maupe ai paanga koe na e hanga pe e tilila o whakamoleki koe casino. Aia ko tibem hako mau ia me telefoni mau me ngahi mea koe ana whakatotolo ai ngai paanga ko whehu aki moeanga koe tukuange mai koe paanga ihe. Tukuange koe paanga anytime koe ne alai koe o casino. Ko tala noa foki ko tu tape ko alam ke casino iho ko ta ono go fuluen. Tu tape ko ala ko tu he casino mau tu o ayo kai ma tu ai mo ko kai ai. Pe ko faino hina mai ko ke alo oli ai e pa anga wa noa ke faino hino hawe lomi ko mea ko ia. Awal pe tatanga ke mea se ma ko hivangia toluni ma kai fo ke ngalo ia ko ulwaki me faga os. Pata mai ko hivangia tolunima ko paanga ia hivangia tolunima. Pau pan pena mau fefe na eli tak tola taha ko foi tola pe wano na eli pe lo met mai foi no tu tolu ku asa ke hivangia tolunima. Tamai ia ke tuku pe ke wa inga ke pahia ka matoko tanga kai. To mai ko to fefe mai tamai mai ki lai me pa ha le ke tao ke alo ai mai paanga me kesia. Ka minite pe o se makai ka minite pe ngo fule matoko ai. Tō mai ma foi hivangia o tolu ni ma, ko talang lewa kai tāma tā wai a kai ko tola pe wano na le kai te whemau ke una foi whenga mea pehe ni tālu. Pa ma alo lewa ma wai ko ma fōa tu ke ma alo wakai ma whakamoko puna mai le tolu ngea mehe. Aia ko ki lama lewa ke umahi noi ai laku koe paanga he ko usio atu ke tawhaki ke kakai ko mea le tua noa e fiha tola te au. O whatotolo koe ai he taimini ai ngahi alu koe tilila koe ki he casino o kulawa ke tala he camera ai how much money pe koe lahi paanga na whakamoleki i he taimi kotoa pe. E ngai waha taimi koe ni me sanuale o ki heni o kulawa na whakalere kotoa camera ke lava ilo e taimi alu koe atilila koe ke casino tau te fito ke taimi koe na kamata e tāna ke ngai paanga ko eni. Koe me ko hopo mai koe ke o laivi hange ko whakakaukau he pōni o whakawhiawhia ki a te au. He hange koe o kulawa ke ta ofi au pito ai ngā ue pango koe no whai he whiwhine koe ni. O ko mea ko whiawhia, hange ko hao ke utahiwa, koe aho ni o hange ha tauhanga a pōi, he kua mate ai tongi tupe, pe ko le fu taki koe, pe ko tō tahu ne ona tongi tupe, o ku toi mate mo ia he
ahoni ane afi. Tau whenga lewa ke tau apo ia tu e fu upusi mo tongi tupe ke tanu atu he wikeni ka tau hanga ke tau teu fili kono kwhai i Novema. Ko taia me fa fie hena tau pehe pe ngata whakakue mea koe ni. O kai ki tau tokanga tau tau kene tā palasia loi i koe ai kau patoa mo ki tau tolu koe ni kau mui mui. He kohona o hinga o kai ki tau lavea. Nengo lavea ho tau loto, pe mau mau ho tau o ngongo ai, ho kai ki ngata pe ia kita, mau mai o ngongo te tamai mo te whae, mau mau e o ngongo ho to whamili, mau mau ho to nge ia i he ne ngā aue, pe neongo ne hau pe alu he ea, ka o mamahi ho tau loto ai, pe toki matanga lo atu hataimi i he te anga kone tau nofo. Ka ko mea fwewhia ka au he pōni, ai maa koe ki fo i o ngongo koe, ko mate o singa tong tupe. Au tau ki apo i en he pōni, o si koe tau apo e pōni, pa tau nofo aki mea toa he toi ngā wike, tau fia, ke uhika tau hanga ka mea ke he. He toi foki mai foki a te hore ke whakamama mo pule atu ki tonga. Ka mo ilo koe menu materenga tā maki e tau wongo ko tau pāti foki a tau tole tau te mokalati o ku wai e tau kua temi ko semi sika. Pea koe alfoka si aosi e peleri o alui au ki ene kakai, ene ko miti, ene toi aimo ene kau kantiteiti a anaya. Pea kulele fe paki lewa, me tau kua timi, pea mo tafaaki koe ni koe, taha, o kulela si aosi mo ni kau whafofonga, i he fonga pe ia o kau whafofonga wharearea, na osi wharearea ka unau toi lele peo kantiteiti ke nau hoko atu. Pea kuhange o ku wheholo nake ayongo kulupu, au tau pehe pe koe pāti patoa e. Ka mawilo liko e patoa, i he ngāwe e tongi tupe, mo i ngāwe a puslahi, o fo liko a pito ki te whanau, fia whanau ngake fo ilea koe patoa. Kong tau ngāwe e pe e tau tolu koe tau demokalati, koe tau pāti demokalati, o ku maange pe ia. He kouhi, he nai os whakangofua mai pe e tupou nima, one o mai, ai toko taha fitu, kia tau tolu kakai, koe tau pāti demokalati ia. Koe fo ilea koe patoa, o koe ke toni ke tau tongi whakapekia mo e patoa ia, whakataha mo tilila, mo tongi tupe, o tanu i whakataha ki nao tō. Neonga ko hingoa nei whai akilisi, ka i whepueli na elea ia, mako whepueli poko maa asi na elea ia a te isa pōhiwa, koe loia aini ko whiwhino akilisi, na e loia ki he ngai ngāwi whapure anga koe tonga, maha koe tuku hau, pe koe wafu, pe na isi i kuiti mai ia, kai hau whakalele kele a. Na hau ke hau whakalele koe ai kelea. Pena o mana tui nei whai e whakataha i holo Inglani, whataha whakatoa. Pena e si lea ia a teisa, ke to'o ai patoa, kai aia hingoa ke he ku mau i he hingoa, ai ngeia o e pāti patoa. Pea taimi ko iana kai ke loto nei lahi mea pena e kape atu e fupusia, ki ai pea mo ne kakai, mana tui ko taimi pe ko ku kape ai pusia, ku osanga pe ia o no e kakai loto ke nau lele pe nau tolo ko uhingoa puloa o kape. Ko hai alako te whakawhetau ke ne laivi, mo ene polokalama, mo ene tupe, mo ene hafua. Pe he taimi wana ku sio e koe lotonga koe lele koe a polokalama koe a tilila o ku lele pe mo kakai o lele mui pe o tokoni ki ai kono teke mono tā palasia kakai o nau komeni ai ka koe mea koe na ku fia lahi koe ai kono ohi ngahe na elea koe ai o whiwhino akilisi ke to o e patoa he kuo kia te au hene pehe o ku hanga he foilea patoa maui ai demokalati i tonga ko uhi ko ki tau tolu pe e kau patoa ko e kau mui. Pea ena kai ke whahaloto ki ai, ka i he foi taimi ta tau pe maha ko maa asi e tau ko osi, pea toki ma wahe si asi he ta uni, pa toki ma wahe ko si asi ko e pereli, ko ta uni pen ko tala no kai wanoa taha. Na e lesi sita ai patoa ia, na lesi sita e wawau e tomi wha, seli tua kalau, koe kau kantiteiten koe ai, koe a patoa. Pea kawa ti kai motilila,
pe mo fe ao tala wakaola. Foi toko whae na nau le sisita na tau nau o na tau le foi lea koe patoa, pe nau le sisita ia i Amerikani i o koe non-profit, nau one nau tau le patoa. Pe koe taim koe luk whaiang hei mea ta whakalao koe ni, o ku hanga e he ngahi mea koe ni o mau i, ai foi lea koe patoa, pe au tau e si ai ki tau tolu koe, o ku tau me mipa ki ai, o ku tau mui ki ai, o ku tau laivi ai, o ku tau teke ai, o ku tau malanga e me iai whakatemokalati, o ku mau i lahi ia, e he foi lea patoa, ai tau, e tau teke whakatemokalati, i ngahi mea liko koe nuk tau wa, o kai koe ahoni. Koe a lewa, koe mea lewa o koko, pe aku mo vete koe ni tau tole he taimini, hangi u to ngata ka tau tole fo ilea patoa, mahalo kusangi pe ke tau pehe, ko tau tole kau temo kalati. He koe mea nai o mea tu pōni maka ki tau tolu. Ka kuhina whakano no e akilisi, koe pāti temo kalati o tu motu anga ofa, pāti temo kalati. Ko tau tole taimini kong tau ipi atole, koe pāti temo kalati, he nai o mai pehe tu ini maka ki tau tolu, ai pāti temo kalati, koe pāti ai kakaia. Pea koe pule angare vai, o kai kau no pere, aina alatu mai peki e whapipiki koe ki ai, ka kou whanongo o kai ke toi ha peki ia. Koe taimini o kulele whakalukufua pe ia koe pule anga. Ka kou hao koe whia whini ke tukuat koe ka ki motolu, ke tau ilo i koto kotoa, koe pāti koe patoa tongi tupe, ko mate tai akilia, aneafi moe ahoni. Pea ko taimi ko tai akilia i koe tongi tupe, pea koe ouna koe tongi tupe, o kulotonga puke he taimin he tete. Aia o ku kei whai ngai whakatotolo, o ku hoke mea kotoa. Si ngahi toko naki ai kakai ne teke totongia ki tonga, ue sia ia heni, staka ia heni. Kai ke ngata i na usio ke ngahi koloa whakatonga, koe ngahi kie, koe ngahi koloa mahu inga i tonga, na e whakatau mai ak mahale panga i tongi tupe, o toi aia ke tā polo heni kumi paanga. Kai ke tau ira pe fefe, ngai fu koloa si kakai pe na totongi koa ki tonga pe ikai. Mo mana tui na pe alesi sita tu lewa ki haapai, ai Credit Union, ai koe panke. Pe alesi sita atu pe moe ngai whale koloa, mana tui na tau ilo pe kone pe whale koloa feitu, nau ke mate atu ia. Nau alo atu ke kone, mawhana mai pe mea mate. Alu mangai konteina, ave moe vaka, ave moe palau, tala mai ave palau, peke ave palau ia, ta koe fo i lea pe ia, koe kanakai ke ave palau ia ki tonga. Koe ngai mea pe he nau mau i e tau teke whakatemo kalati koe ni, a ki tau tolo teu koe ni ke aho tahavalo novema. I kai ke ngata pe he hanga he tongi tupe, pe moe toko taha koe mo tilira si o la o mau i ai ngeia e tau temo kalati i he ahon he amenake tau whili. Mo mana tui o i kai koe tongi tupe pe. Ngahi pa anga na ne no he kakai, kawai au, lohi aki i atua hai, taha palasia hai, kape, mana tui kue si alahi he kohina, e lawe tō tahe koe ni o kape ki whale lahi. Pea mohono partner ko na tuk mamai wa ko Sharon na lava na waya kape ke fale tu i kape ke princessi ko kuini ko ngai me pe he ku e sia ka kai to ko lahia o ma vahe me patoa ko tau whainga olunganga ko ia. Ka ihe aho Newton ke tau fie pa tau haka he lang ko tau he ku o mate ko tai akili ai tongi tupe pe ko e ona tongi tupe o ko tai mini o ku po ke he mahak te tau aki ke mate. Aia ko tau sio ko ni ko ngai taimi si mai pe me heni ko tau ilo i lewa. Ka koe me ko hawe ko o lea mai e ku honga ia he kakai koe na nau asi ki mua. Na asi mau ki mua whakaanga ne mhu tā palasia asi mai me toko taha. Asi mai molia winti silia whamatala osipe ko ia hanga mai fupusi tā palasia mautolu. Kana kai ke tuku ai e mau whakawhetau pe whawhetau. Wau, mai koe ke taimin taim pele ngesi, ko tu e ngwhawhine koe ni, taha me aselelia, me manipuane, taha me no usila. Tionli, pea mo kelela. Ko lau koe ngoa koe ni, koe ngoto aia. He koe ke na,
he kuna hopo mai o whai ngahi mea whakalao. Na hopo mai, hopo, na sai anga ke lela na hopo mai ko o whai ngahi whatongia ko ia, na alu lele ia, ilo ia ne whitu taki, ke ngahi waa koe o law enforcement Australia, ke nau whai ene tu whitu taki mai ki Amerikani. Ko tioni na fulahi na ikai ke pehepe ko tontu pe kana iai mengai proklama lahi anu usila na itawe mo fai ngata na toebe hanga kakai o hafe fine ko ni o tamatei hene alu hola na alu saya kele na ilo ia ni foi ngawe ko na fai na hanga tonu pe ia fakalao pe kai ke mamahe mna pi telefoni pe talanoa aho pa fie mari ele vai wa me ke aho ni ko tioni o ku na e fo wi he fu van no fainga tau ta mate fifine ko ni toi pe ke hofe kakai pe alo ke ngai api hofia he kakai ai pe wa ke tai min ke hofi pe fifine ko ni fu lahi pe me pe he ia I no sila ko hi ke fu to lahi ang e kakai no sila va fi ang na no fo ka ko poni o tau fia fakataha ki tau I loi o tau ngoi maho ia te me ki tau tolu kono o hinga ko tongi tu pe ko tai akili. Pea ko tilila o ku wakai I pe moia. O ko si to upe he mate. Sai. Ko e ngongo koe ke mea koe ani koe nai hoko so leiki. Ani koe ke kau fefine koe toko tolu mo e keisi koe nai hoko so leiki. Iyo. Koe keisi koe ya mo oni pe keisi koe ya ia. Kaksio ke nau poto e fiu e kau loea koe minu sila he whiinga mai ko pehe te nau mai pe ko alu ki ai. Ko hi koe ngai paanga whikau aki mo whiu aki ngai paanga nai totongi pe a puk ke to toleo ka na mahana whakatetenga pe koe ki nau tolu os e nau ki maanga koe nai tuku hono whakamatala koe ki tua. Koe keisi koe mo oni pe ia nai manatu I foki nai hau e tau loea koe ni ko ko filia me so leiki nai o mai he whai o ngongo ai letio sumu, ai o letio ia, ai whiwhini koni ko se tita, me nusila, mo ene kau penolo, na nau hanga o mai e loia koe ni o whakangari valei. Na e hau e ai loia ia, pe na e kau au ia he nau toha ke au o tala, koe whiwhine laivi loi taha eni, pe se te hivi hiva ene laivi koe loi kotoa pe me mua ki moi. Koe whai o ngongo ia koe, ai tua pui, ai ko se tita ia. Pea na kau he lea mai loia koe ka te au whamana I koe au pa nau ka neonga ni hau pe he o ko au o ko respect I kakai ko toa pe na o nau wako lele kakai tonga na nau mai ki heni taulahi na wako na ulava whai ngahi ngawe aunga ki whonuani. Pea neonga kai la mai koe a filia. O na ku respect pe e au kana ko silo pe au mo oni pe fo I me ia ko ia he kono uhinga na os mahino pe o mo oni kana ia pe uhinga na long wai ko ai o mea he ko keisia ko ia ko os connect ia ke ngai me ko ne fai etilila pe neo ko ngai panga ko ni pe ku tata o fe pe ku keli halu tanoi pe ko fe ka kine lava fai me ko american ko hono uhinga e whakatotolo mamari e pe si kau ngai mo kakai lele, kakai ako lele, kakai anga lele, kakai nau property owners, o nau kau ngā kotokotoa nau toki hen, kaki nau lava nau tolu ia, e sayang ka nau tolu ke nau admite mea kotokotoa, kai no. Ka pau te nau he kai nau ngai popula nau tolu, ka te aipo nau ngai tau tea. Ko tau pusi lahi, e os mahino ia, e sio ia he muka, he vaveni mai. Mahalo na a uia ki tonga o te ke whai koe whili, kai, e nofo ia hene o ngā wei pia tok whakafoki a ki tonga. Koe ngongo pia ko hanga o atu ko he ahoni, pauton ke tau whakamalo ki he otua, o kuai whahinga na nau whai pia nau tole lotu, pia whai whahinga ni he nau ngā we, pia ai me kau nofo loto mamahi, me kau nofo nau ue sia he ngahi mea koe ni, mole nau paanga, ue sia he tāpalasia, ue sia he nau ngahi keisi o kei whakatatari, hopo haki whokia me whakailo te toko tākot kotoa pēna e paanga no ni ma. Kai kehe, koe ue sia lahi taha koe kau tax shep taha koe me ngahi feito o. Hange koe ni ko Hawaii, I Amerikani, ko Texas, ko Denver, Colorado, ko Utah, ngai fitu ke ko ia. Ue sia lahi mo Californiani, LA mo San Francisco, una inside Bay of California. Ue sia lahi au pito, ai si kakai innocent, kakai oku
ne kai na si ila na to ko mea ko ni mole na si paanga mo he ai ka kon ka neongo ia ko mea lele he ko ke alo fo ngawe ko ni ke over te fo ita we taha te be ke peha ke mea ko ni ha pe me ta ko si e na fehu aki paanga holo ko mau anga ko ne tongi tupe he ku la ve ai a ka candidate a tau tolu i tonga la ve a seli tua kala me vavau la ve ai a tom fa pe la ve ai mo kakai na avi kai paanga kawa ya piveni mahalo pe ko saya piukala ha me yai ko tu iwata ko e mastermind ia ko i tonga ko e toko taha ko e ni ko e toko taha ko e ni o ku te ke whawhalala ki ai. Toko taha ko e ni hange ko haki i ngata hoho kona. Ko e mea ia o ku hangai e he kaka i o tā palasia a mātenta pueluelu. He ko ia na minister policy, ko ia o ku ne ilo a ngai mea ko toa pe u whakapuli, mo ngai mea ko toa pe i tonga o ku ilo lele ia e māteni he osi koe nkoho nau taimi koe o e pāti koe nkoe a kilisi nau osi mea eka ku osi iai a ngahi leko oti ai o ku ilo ki ai a māteni ta pueluelu. Pe kono hinga ia nau tā palasia koe a māteni, ne tā palasia pe e tilila māteni koe aluen ki ta ue ua. Na ne whakangon kovi, kape he no ne tamai mo ne whae, pea mo māteni, pea mo hono mali, ka toa ngai mea koe ana lele mai pewa o mai ke ahoni. Pea kai hata haia sa ia i te toko taha koe nia māteni. Ka koe ahoni o ton ke fia māteni, he koe ni ko māteni, koe toko tahe ne ngawe ake lisi, ko ia o kulele me vahenga whaa, koe ta weni koe fo i temen ana iwa ko osi, koe manake ton ke temi hono tolu. O ku mahino ene ngā we ana ia i hono vahenga i vahenga whaa. O as ene ngā we ai he ku lava ke mahino ai kakai ko una mui ko ke mateni ne ngono fia ne kina i ko he taimini a mateni ka ku tofu maka tu pe a mateni he kono hinga ko fu pusieni o glotonga puke he he taimini te mate ka ki to e lava hane kape anaya ka hataha mo ki tau tolu mo haifua he osi to uia e kei mate kala pe, e kei puna mai pe a pongpong, ka pau ke iaha telefonia, ke hoko mahane lai, mahane tohi. Tai mini ia, ko e nau hanga pe o whatotolo ko toko ni, pe osa wike taha, pe osa wike ua, i mau tawhaaki koe ni, a mau tolu koe ni, i episode ni, o kuia e building lahi, ko na used to be hospital, ka i he follow ni ma au ki olunga o ku headquarter ai FBI e fo itafaki ko ni a mautolu. Ai ko ngai fatotolo ko ni e alu i California ni ko toa i toenga te mahinani ko ni. Ko tae me fa fie ne hoko ko ia. Ka tau ata lewa ki tau to kanga ke tau timi. He ko tai mini ku ua fo ke timi ia. Pe ko tai mini ko ke te fe ala ia sio ko ki ai he ko ke mahino ia ka te au. Pe ko fe ai timi koe o ku toa ia se misi kai tau taki o pou ai. Pe ko timi koe o ke fe hu aki pe ai kakai he ngotimi. O ku hawa si aosi mei he o ku whakakakato atu he ko losaline maasi. Ko whakafofonga whalealea ia o toelele ko ia o si ai toko tahia na ala holoi tonga kai he pōni ko akanete. Teke atu tautoa lo saline heku, teke mnau tolu e tawhaaki koe, ue patoa he kolo he wahenga koe wahenga nima. Ue patoa he wahenga hongofulu. Ue patoa i he wahenga hiva. Ue patoa ai. Ue i he nima, i he wahenga ko kai koe se misi whakahau. Ue na wai koe ai candidate si aos, to epe me candidate a se misi. Tau sio lolotonga e tau hanga koe ke putu e tongi tupe, o tau toi sio ki he niu sai ne fo i mate ngungu ko e sai ke mate pa fai mo tano te ki ta fai ki he mo whaka FF, ka tau hanga mai tau tolu ki he ni ke ai e tau timi ke mahino ko fe ka kai ko tau teke. Ko fe a si aosi, o kulela si aosi i kolomotua mehene timi pe a ana, pe kutu whakamanga si aosi ai, whakatapu, wa e taha ki hene team, wa e taha ki he koa team. Ai e poko whepe mea kei, kai ke fie loto se mis, ke ne tukuange au pito si aos ke au ke ne tawhaaki, he ko si ai toko tahai o kulele ia mea ai ko i kantali ai.
Koe mea tau fuwhie mawai he taimini, o tau whie mawai e tau tolu koe ke iaha kakai na wako whakapolitikale, na wako politics. O kumau inga ka ki tau tolu ke tau o mai e kakai ko iahan ko mateni, he koe kakai e ke na woki wharearea o area i koe ai lao, hono whakapekia, mono whakapasi, mo nau sio ai ke pacheti, mo nau sio ai ke pangatuku hau, ke tau ke lava he pangatuku hau o ngā welelei aki. Ka koeni o i kai, o teke mahino ia, ai o kulere pea a i kani ia tuhe te mukalati, o kai ke lava ia ke tukuang e se misa se ausi. Ka teu toki whakamama ke hea ui ai a pongi, o whikau aki pea moe anga koe tau timi, moe anga koe tau viu me tua. He kuua. Rotonga pia no malanga ia se misi whakahau, kutoe malanga ia tue toko taha ke heia me ta whakasi au si. Rotonga tau hanga koe ka pensi mani, toe hu mai a timo te lau me ia, koe ta whaki a si au si, huai nuku nuku, he wahenga nuku nuku. Ua he wahenga koe ni vai ni se misi whakahau, ua i wahenga hiwa, ia pensi mani, ai ko whaitoko tolu koe a toe ua mo māteni, ia hai koe ni ilele yufi. Mo manatu ko lele yufi koe ko ngai e mea, pau o ku puke tete atu moia, he koe accountant ia anu usila ke tong tupeia. Ko ia na ne kipi ko ia, pau kai ke totonu ia, ke kaunga ke whilika ne ko au ia, holomoi, kuiti, whoki ki nusila. Ko ia na kaui he kai e paanga tong tupe, kaui he no whakau kau e fo i mastermind e tong tupe, he koe accountant ia i nusila. Pulotonga i tonga ia kulele ai, koe ke iwe kakai, ne ate waka meai, koe paanga ia tong tupe, aluatu mwene paanga meai, paanga ia tong tupe e kakai, maha ai paanga e kakai, kai lava alo nofo te teu ke feeling. Kane ko au ia whanongo mai ku tai akili e tong tupe he tai mini, tai akili mo ia hukitua, he tai akili mo pusilahi he tai mini. Kai kehe koe ku whamaa tupe au ke tau ilo, koe tania ngong whawhiawhia, tau mohe whiawhia he pōni, he kulotonga tete a te fupusi he tai mini, puke he tete, he kouhi o ku ngai mea ko tapeu whatotolo hoa ua whae tai mini. Ko me ko whiawhia lahi ai ko he whiawhini ke uhau o talati mo mai ken ke tau celebrate, tau tanu i lewa ai tong tupe a honi, ka tau hanga ke tau whili, aini ko whai, i he aho tahawalu, ka tau whingat ke tau mahino e mea tau pōpō koe ki ai, ko whē timi u tau teke ai, ko whē whafufonga u tau teke ai. Tau teke tau atai na lewa he tai mini, koe ke te atai nofo mai, ke ni hanga whakawhetau i ki tau tolu, pe whakawhetau i tau taki, whakawhetau i kau kantiteti kou nau whehi ai, tau ompeo teke e whakafofonga, pe koe kantiteti o tau i loi, te nau wō ki loto, o nau tuu i he visone na e whatu i tonga, o lele aki e akilisi, o tau o lavenga mo nuai ai kakai tonga, pe peheka ki tau tolu mo tau ngai family i ai. O tui mahau tonu ku whiunga e ku ki live atu koe ni, maha ku osa ngahi, pe osa hawhi hoa, pe ke ua fualu ke hoa taha, ka ngata pe he koe tau, e tau ki putu. Pa ko me ko tau anga ai ko he pōni, ko fia, ko mate, ko tai akili e tau e futong tupe. Pa ko pehe lewa ke uki tau anga mai lewa o ha o live atu, ke uhi ke tau ilo ai mea ko ia, ka tau tok foke a pong o live tau fuate mo kalati. Ka ua te toi hea tau ia ke ulea ke tau kau fuafofonga e ahoni. Ko ia ko pehe pe ko live atu, ko tua whaatu ak moto, ma aloha mo kau mai he fu, i he fu pō koe ni, i he fu, ko mau tolu en tolu taha walu en koe osene mau tolu hengi ko soifo, ko ape mo lia California ma kei a koe kau Australia ni, ma kau New Zealand koe loto, kau kuate ofa ma waka ki moto, tapa kina mo tolu he eiki tau toki sio kia pong pongi tu au whaatu.